Ye madoda, siyawufuna umlando wala jezi le ingunam ndiyatitsha. Kwakutheni zibe ngunam ndiyatitsha ngongathi iyanyanzelisa? Imani, imani ke, imani ke, ningekaqhathani kakhulu. Yiza. Ndikhawuleze ndiyilungise nje le nto. Yiza, ntakuthi, Andizothatha yiza. xesha lide. Nabisa, Madoda, siyayifuna. khawulisa nje. Yiza, Okay. yiza. Umlando wala jezi ithi nam ndiyatitsha, ukhona umcimbi owomkhulu owawukhona wefemeli. So kulo mcimbi lo ke wawugcwele ke, uyayibona, ukubone mos xa kusasandohlangana ifemeli kusendlini enkulu. Ukumcimbi Fumanisa kwalapha. ubana akaxela ubusingaye uba sizothini apha kanye kanye, sazophaka utata ekhaya ke yonke laa nto. So ukhona umfo owayeqashiwe ke kwesinye isikolo phaa, phofu mane ngathi wayeqashiwe laa mfo lo, wayelivolontiya. So wathi yena songena nje ebuvolontiyeni bomtitsha, xa kudala shem umjitana waboniswa ngutitsha, yabona. So wathi yena sasando nje kuthiwa hayi uyavolontiya, wavele wanxiba laa jezi phaa emcimbini. Awu, madoda. And laa jezi leyana ke Lifezekile iphupha lakhe. ayisazi binxitywa ziititshala. Awu, madoda. Wathi ekubeni engenile endlini enkulu kwakhonjiswana ngaye ke ngabamama, Ewe, kusithiwa kaloku. hayi bo, nawe uyatitsha. Ewe, kaloku. Kusithiwa kaloku Ewe, uyatitsha. uyawazi koomama ke Kusithiwa, ngothethela hayi, phantsi bebekuhleba pha. Heyi, kwacaba ke ngoku nabantu abangootata bapha bakhona, abanye zii-principal apha. Yayibona laa tata yelapha wasemnyango caba esikolweni sakhe zii-principal, wathi laa tata la tyhini ingathi ndizawuqheleka, yaphuma kancinci laa nto leya, kanti iyolanda laa jezi yabo uyinxibile, kodwa yha ke nawe uyatitsha, kodwa nawe uyatitsha. Ithi ngathi Wonke ndizawuqheleka. umntu yaba ngisaka laa nto laa yadi ke ngoku, wonke umntu uyothatha ijezi yakhe. Yho. Wonke umntu oyimisi okanye oyititshala esikolweni sakhe wayeyothatha laa jezi. Yho, yho, yho. Heyi, kwacaba uyadini ukhala, nam ndiyatitsha kaloku. Yini kutheni ngathi Nam ndiyatitsha. aniyiboni nje loo nto leyo, nam ndiyatitsha. Inoko ugraba. Heyi, kwacaba wonke umntu ufuna ndiyathiwa, heyi, nam ndiyatitsha, nam ndiyatitsha. Kwathiwa ngoku igama lale jezi ngunam ndiyatitsha. Oh, Lisukela apha eli gama lithi nam ndiyatitsha. Awunzulu Heyi, lo iproof leyo uba nawe uyatitsha. Unzulu lona umlando. Uyatitsha, sibonisa iproof, kwakufuneka ube nalaa jezi. Oh, Bekuyimust ube nawo xa utitsha laa jezi. Iititshala. Yiyo le nto iititshala zakudala zazithanda Awu. laa jezi, ngunam ndiyatitsha, yiproof. Nasesikolweni ke ngoku, Iindlondlo zethu abantwana yini. besikolo, iimisi nabantu ababheke entlanganisweni, Ah, yeah, SGBs, bebezohlula ngezaa jezi. Bekubonwa ngokungabi nawo kwalaa jezi, kuthiwa ayomisi le, ngumntu nje ozentlanganisweni, bangabaleki nokubaleka bona. Eli gama lisukela. Lisukela phaa eli gama lithi nam ndiyatitsha, laa jezi kanye le inxitywe okacaba. To be honest, hayi, To be honest, lo yiyo yilaa Yiyo le, jezi. hayi, ngumlando. Hayi, Hayi, ugqibile. Njalo. Hayi, ugqibile mfana. Ugqibile. Hayi.